Volongko maji Northern Range ing namrai kom sai khia tumpen puthot kang hua theng pikene pon thulong. Bike kaching koi pen inu da pran kedam. Inglong ke joy arata tum nona phoi ke ye mongol sing ti mong phan kroi krelo. Ke UIA song tum tirpia me arpu ke celar pon. Dhonsiri Youth Association atum pen toklang buthak cherok tok me ke padupon. Abatai lo ing nam rai kom sai khia tumpen kang hu theng pikinep dunlong bon tame non puta theng pikang hu ing ton wang velang la puson thak thak si non hedjong bolong kom aji Northern Range ing nam rai kom sai khia tumpen jangmi poni phai truck aning ve por phai sir kebra chiti malom marat long ri wildlife sanctuary arlupen kang hu theng pi nepon thulong thu la bangsu kang hu theng pi ke nepon long lok lake Jamuna mate arlong rupat aroi kang hu theng pi kepekap pua birta long dun si tong sikot pen rai kom sai khia tum adim an pali dun pen kang hu theng pi nepon long lo ke nepon long theng pi kadu kawe ke bit troksi kebra hini do pusi ing nam rai kom sai khia tum hin pen nang pachini tun bolong kom aji pen dorom sing rong report malong news jamini phai troksi ani ani kang samapor lira chiti malom ihu marnam lang pi pen bomulang suana thu kedam bor pothara long Inu bang pu bike pen kachingkoi ahir kang tangra ka jok adi malong amat apran dam juilo birta kirib dunlong atengke apran ke dam veka bang pu ke aswang rengma arta ingkora sirke hello rengma supola pen ke sathi gawa sorpusi tebok terai atum ahin pen nam pachini dun apitu rai kom sai khia tum adi maklong anang palisi chepari deng ponlo kachingkoi apachi RTR bike a number AS01 A0A02486 pusi pang thek pon Hanjang langsung pen reception rong pi malong news. Hamren konstituensi arlo ani wang tak rong arara tum ia Mongol sing timong aphan aning kang samse pu amen pen herang kiame ke phachumit me. Lasom si jangmi poni final cap arnita Hamren konstituensi ang kang alu kido inglong ke joypu arong arara tum non aphoi ke ia Mongol sing timong aphan khoi thek thelu pen herang kiame ke phapon. Aningkan ia mandera pita kelang ke pangkre kelang ke pachingbar thekte upen nona phoi MSC kang wai mate election along ke ia Mongol sing timung aphan ke vote pipelo pusi pherang ke thengno lam thej paklang pon ia Mongol sing timung lapu anarji kiding IM ke mandunta inglong ke joy arada phan ajat kaching thora mo tanang claim pipe pusi akoi pipon dongka mukam pen jonata be report malang news Honglo ladang nilitum inglong ke joy ke rong barim jadilon pini non dobom ben ke ningkan pharu plifoan si dolo rong barim lo la si rong barim buai phit sitami la non dobom Mongol sing timung ma IM abang ke nang ke rap pu ke lingtum long ke si theklong lipin lang lapen ahok lo nang rap ri pu pe sitami nang ke rap abang ke nilituma sa piliram rong hang gute bang ahok dak meeting nang dolo Lapen meeting nang dopen alang special packet nili tuma phanang rap lo ni abang ta sap solara aplang susita nang kilo lapen tuwar sita alang di CM special packet pen sinang hut kilo lapen committee fishery pusita alang di sar tuliram hang sinil tumhan nang kilo stami pining peningkan krep holo IM Mongol sing timung MDC kachari ke sitami Mongol sing timung kua asim asap ke ladake inglong ke joy arada long ke thelong lipin lang la sila non ke bangji MDC election bang ke komsila sorban takat nang kuning ridun ke la pulo mesen a candidate le nilitum phan nang thikpi wasonte nilitum ta ladak rong isiarat ten ta nang tum phan nang kuning ridun lo Jami poni phai troxiar ni dipudi masa klabalong Karbi Unemployment Youth Association asong tum tiripia me ar puka chalar amei pado pon pusinili tuma pherang kepen bertanang pale me along penang an chingwai chingsai pen chekroisi long kiram terona phan mei phu ar pu pekpon la pen tiripia me along chokli mabang phuke kebang ji jami poni phai kreisiar ni
kang wai papleng pon poputa mea long lam the paklang pon phuluni pen provintaro report malong news Komite bang di job sih ini thot akimi iseng pulo abana komite bang ke malok temung lapen Roosevelt ronghang malok temung bang ke presiden lo kimi secretary bang ke Roosevelt ronghang la selang itu abana komite bang di job det penalti nona kimi iseng tu komite presiden bang ke long tulang terong Komite apa nak kim pen ini diopsi ini nilfan presiden nang baksi aso presiden nang bak pen nili puja ko song si pangtang ni ma song si keklan ni ma ko an ke pori pon po na pen ni tum da executive member atum do secretary do atum ben charap itu si puja fan pangtangi pan si pori pon po Dhonsiri Youth Association atum kedam tang penang ana ceklopen do desang sesi Dhonsiri angkang toklang puthak cherok tokamai padupon bom lason si jangmi ponifai nerkep arnita alang litumpen doldoli kiddis corner English school along toklang puthak cherok tokamai padupon puseniri tum perang kepen bertanang pale labang so me along bang pharo phosusi lokachali osomaratuma phan kitab keron pon ajamek padupon labang somei ke padupon along Ward Commissioner Mr. Simon Phangchoi hin penta cerap cetu dun pusi DYA amai phujir jar hanse penam pachini dun labang somei along DYA pen hingchong tiso harsing rongpi thengklong rongpi rosan hanse ken timung pen chenglok atum ta chetong dun labang somei along jasemet nonapor toklang phan ardi ki pinang jia puthaksi chethan chimum padupon labang so birtarang ke pale bang nile tuma pherang ke rustom rong hang malong news